Сывлӑх сунатӑп сире, хисеплӗ ентешсем, эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Игорь Поручиков. Пирӗн панки кӑларӑмӗн тӗп темисем ҫапларах. Чӑваш правительстви ӗҫ ветеранӗ ята илме тивӗҫлисен йышне ӳстерет, ҫавна валли ӗҫ стажне чакарать. Наци телевиденийӗн ылтӑн ҫӳпҫерен тата туслӑх йывӑҫӗ кӑларӑмӗсем Раҫҫейрен ҫӗнтерӳпе таврӑнаҫҫӗ. Николай Шупуҫҫынни ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитнине Шупашкарта ҫавра сӗтел хушшине пуҫтарӑнса паллӑ турӗҫ. Экономикӑра тӑнӑҫлӑх ҫукран граждансен социаллӑ хӳтлӗхне мӗнле ӳстермелле тата хӑш хушма ҫӑлкуҫсемпе усӑ курмалла? Ҫак тата ытти ыйтӑва Чӑваш Ен Правительствин ларӑвӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ӑна республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем иккӗмӗш вулавпа бюджет укҫине валеҫессипе ӗҫленӗ май патшалӑх тытӑмӗнче тӑрӑшакансене ҫурт-йӗр туянма уйӑракан субсидие илмелли йӗркене улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫапла майпа хысна укҫи 35 миллион тенкӗ таранах перекетленет. Ку тупра ӗҫ ветеранӗ ҫинчен калакан саккуна та ырӑ улшӑнусем кӗртмешкӗн майсем туса парать. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн председателӗ Юрий Попов каланӑ тӑрӑх, пенсие кайма хатӗрленекенсене ытларах чухне Ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илме ӗҫ стажӗ ҫур ҫул е ҫулталӑк кӑна ҫитмест иккен. Ҫак шухӑшпа депутатсем те, республика Пуҫлӑхӗ те килӗшсе хӗрарӑмсен тата арҫынсен ӗҫ стажне икӗ ҫур ҫуллӑх чакарма сӗнеҫҫӗ. Малашне вунӑ пине яхӑн граждан ӗҫ ветеранӗ хисеплӗ ята илме пултараҫҫӗ. Вӗсене валли уйӑхсерен хушса 1100 тенкӗ тӳлесе пулӑшу кӳрӗҫ. Тата тепӗр ҫӑмӑллӑх хута каймалла. Ветерансене, сусӑр ҫынсене тата ҫемьере сусӑр ача пур пулсассӑн ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме хушма пулӑшу памалла. Ҫакна ҫӗнӗ проект саккунӗнче ҫырнӑ. Ӑна Чӑваш Республикин строительство министерстви хатӗрленӗ. Ӗҫе пурнӑҫа кӗртме 2015 ҫул валли федераци хыснинчен 304 миллион ытла пӑхса хӑварнӑ. Ҫавна май 280 граждан хӑйсен ҫурт-йӗрне лайӑхлатӗ. Информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен ӗҫӗ-хӗлӗн отчечӗпе Александр Иванов министр паллаштарчӗ. Халӑха электронлӑ мелпе илмелли пулӑшу ӗҫӗсемпе тивӗҫтересси пӗтӗмӗшле йӗркеллӗ пулса пырать. Ларура Михаил Игнатьев социаллӑ яваплӑхра ҫитӗнӳ тунисене Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн ячӗпе хисепленекен преми лауреачӗсене саламларӗ. Кӑҫал ӑна тӗп хулари куҫ микрохирургийӗ, Шупашкарти электромеханика завочӗ, Ҫӗмӗрлери ятарлӑ автомобильсем кӑларакан завод тивӗҫнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫӗршыв Президенчӗ Владимир Путин 2012 ҫулта халӑхӑн пурнӑҫне пур енлӗ лайӑхлатас тӗллевпе указсем йышӑннӑччӗ. Халӑх хушшинче вӗсем ҫу уйӑхӗнчи хушусем ятпа сарӑлчӗҫ. Унта палӑртнӑ тӗллевсем пурнӑҫланаҫҫӗ-и, халӑхӑн пурнӑҫӗ лайӑхланать-и? Кун пирки хушӑва пурнӑҫа кӗртессипе ӗҫлекен ушкӑн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Экономика, патшалӑх ӗҫӗ, вӗрентӳпе наука, сывлӑх сыхлавӗ, коммуналлӑ хуҫалӑхпа ҫурт-йӗр ыйтӑвӗ. Указсем ҫын пурнӑҫӗнчи, ҫӗршыв аталанӑвӗнчи мӗнпур тытӑма пырса тивеҫҫӗ. Хушусенче тӗллевсене ҫырнипе танах вӗсене пурнӑҫламалли ҫул-йӗре те палӑртса хӑварнӑ. Республикӑра ҫак тӗллевпе кӑҫал 7 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ, 60 процентне ӗҫе кӗртнӗ. Светлана Енилина уйрӑмах сывлӑх сыхлавӗнче майсемпе туллин усӑ курманнишӗн пӑшӑрханать. Калӑпӑр, ҫулҫӳрев аварийӗсене лекнисен пурнӑҫне ҫӑлма 157 миллион пӑхса хунӑ, 140 миллионӗ федераци хыснинчен килет. Алла Самойлова министр больницӑсем валли хаклӑ йышши оборудовани туяннӑ май ӗҫ тытӑнса тӑнине пӗлтерчӗ. Аукцион ирттерме, оборудование кӳрсе килме самай вӑхӑт кирлӗ. Учительсен, ача садӗнче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫине республикӑра кӗске вӑхӑтра ӳстерме май килчӗ. Анчах кӑҫал ӑна кашни уйӑхра пӗр пек тӳлеменрен ӑнланманлӑх сиксе тухнӑ. Шалӑвӑн ытларах пайне ҫулталӑк пуҫламӑшӗнчех ӳстернӗ, халӗ чакарма тивнӗ. Кун пекки урӑх пулмалла мар, ҫул-йӗр карттине улшӑнусем кӗртмелле терӗҫ. Светлана Енилина министр республика тупӑшне ӳстермеллине каларӗ. Ҫакна валли майсем пур. Патшалӑх пурлӑхне тара панӑшӑн укҫа-тенке тата налуксене ҫирӗпрех пуҫтармалла. Вырӑнти хӑй тытӑмлӑх налукӗсене тепӗр хут пӑхса тухмалла. Виҫӗ ҫулта республикӑра ҫын ӗмӗрӗн тӑршшӗ икӗ ҫул ӳснӗ. Ку ҫав тери лайӑх кӑтарту. Виҫӗ ачаллӑ ҫемьесем вара 20% нумайланнӑ. Анчах аварисенче тата усал шыҫҫа пула вилекенсем ҫав-ҫавах йышлӑ-ха. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Александр Петров. Республика Пуҫлӑхӗ ҫумӗнчи коррупципе кӗрешекен канашӑн черетлӗ ларӑвӗнче виҫӗ ыйту пӑхса тухрӗҫ. Вӗсенчен пӗри республикӑна муниципалитетсене мирлӗ кирлӗ таварсемпе, ҫӑмӑллӑхсемпе, сӗтел ӗҫне саккунпа пӑхӑнса пурнӑҫланине тивӗҫтерессине тишкересси пулчӗ. Чӑваш прокуратури ку енӗпе курӑмлӑ ӗҫлет. Вӗсем налук службипе пӗрле пӗр кунлӑха йӗркеленӗ фирмӑсене тупса палӑртаҫҫӗ. Вӗсен списокне патшалӑх саккасӗпе ӗҫлекенсем патне ҫитереҫҫӗ. Тӗрлӗ ведомствӑпа тачӑ хутшӑннин пӗлтерӗшӗ пурах. Йӗркесӗрлӗхсем коммуналлӑ хуҫалӑхра, агропромышленноҫра, ҫул-йӗр тунӑ ҫӗрте медицина хатӗрӗсене тата фармацевтика препарачӗсене туяннӑ чухне тӗл пулаҫҫӗ. Калӑпӑр, Патӑрьел районне резервлӑ электростанци кӳрсе панӑ. Вӑл килӗшӳре кӑтартнипе пӗр килмен. Хакӗ хаклӑрах, пахалӑхӗ япӑх. Район администрацийӗ 300 пин тенкӗлӗх тӑкакланнӑ. Монополипе килӗшекен службӑра план тӑрӑх 15 ытла тӗрӗслев ирттернӗ. Палӑртманнисем 121. Тӳрех саккуна пӑсакансем тупӑннӑ. Контракт срокне тӗрӗс мар ҫыраҫҫӗ. Инспекторсем унашкал сӑлтавсене палӑртсан хӑйсем те тӗлӗннӗ. ГОСТпа ҫирӗплетнӗ техникӑна, хатӗрсене туянма сӗнет ку ведомство. Ҫавӑнпа та чылай конкурса каялла тавӑрнӑ. Финанспа бюджет надзорӗн управленийӗнче тӑрӑшакансем Чӑваш Енре ултӑ объекта тӗрӗсленӗ. Автомобильсен магистралӗ пуҫламӑш хакне ытла тӑкаклӑ кӑтартнӑ. Контракт епле пурнӑҫланни пирки те ҫителӗксӗр пӗлтернӗ. Михаил Игнатьев пур ведомствӑна та тимлӗрех ӗҫлеме кашни ҫитменлӗхе шута илсе унтан васкавлӑ хӑтӑлма сӗнчӗ. Регина Кубайкина, Дмитрий Ковалев, Сергей Рябчиков, Республика. Шупашкарти коопераци институтӗнче «Сектӑсем сыхланӑр» ятпа ток-шоу иртрӗ. Унта хӑрушӑ серепене лекнисемпе ӗҫлекен центрӗнчен, шалти ӗҫсен министерствинчен, прокуратурӑран экспертсем хутшӑнчӗҫ. Преподавательсемпе студентсем ку ыйтӑва лайӑх тӗпченӗ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те айккинче юлмарӗ. Тупмалли юмах евӗр. Унта кӗме укҫасӑр, тухма вара укҫа тӳлемелле е пурнӑҫран пачах та уйрӑлмалла. Унашкал ӑс-тӑна пӑтратакан пӗрлешӳсем, сектӑсем ҫултан-ҫул ӳссе пыраҫҫӗ Раҫҫейре те, Чӑваш Енре те. 2008 ҫулта пирӗн республикӑра ҫавнашкал пӗрлешӳсем йӗркеленме пуҫланӑ. Ун чухне вӗсен шучӗ 33 пулнӑ, хальтен вара 400 ытла. Сектантсемпе ҫыхӑннӑ чи синкерлӗ пулӑм 1978 ҫулта Америкӑра пулса иртнӗ. Джим Джонсон халӑхсен чиркӗвӗ Гаянӑри ушкӑна ҫӳрекенсем пине яхӑн ҫын цианлӑ кали ӗҫсе пурнӑҫран вӑхӑтсӑр уйрӑлнӑ. Чӑваш Енре те секта серепине лексе хурлӑх курнисем нумай. Хӑйсене Иегова Свидетелӗсем тесе шутлакансен йышӗнче пӗр хӗрарӑм пулнӑ. Вӑл 2011 ҫулта 50 ытла кӗнеке, лекцисем вуланӑ хыҫҫӑн ачисемпе Атӑлта шыва путнӑ. Пӗртен-пӗр ҫӑлӑнӑҫ профилактика ӗҫӗнче шантараҫҫӗ экспертсем. Ҫавӑнпа ҫамрӑксене секцисем ҫинчен чӑнлӑха пӗлтерес тӗллевпе ӑнлантаруллӑ материалсемпе паллаштараҫҫӗ. Йӗрке тӗлӗшӗнчен уҫлӑх курӑнмасть-ха. Хальччен те тивӗҫлӗ саккун йышӑнаймаҫҫӗ. Секцисем витӗмне лекнипе хурлӑх курнисене ниепле те саккун тӗлӗшӗнчен пулӑшу кӳреймеҫҫӗ. Ҫавна кура интернет урлӑ ятарлӑ суя информаци, вӗрентӳ сарса ҫынсене пӑтӑрмахлӑ лару-тӑрӑва кӗртсе ӳкерес йӑла лайӑх аталанать. Регина Кубайкина, Расиль Мухаметов, Республика. Ҫын гражданин ӑсчах. Ҫак ятпа саккӑрмӗш хут Чӑваш патшалӑх университетӗнче наука фестивалӗ пуҫланчӗ. Наукӑра пирвайхи утӑмсем тӑвакан ҫамрӑксемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллашрӗ. Тӗрлӗ куравсемпе конкурссем, ҫавра сӗтелсем, олимпиадӑсемпе ӑс-тӑна аталантаракан вӑйӑсем, мастер-классемпе тренингсем. Ҫакӑ пӗтӗмпех ҫын гражданин ӑсчах наука фестивалӗн программинче. Вӑл наукӑна ӑнтӑлакан ҫамрӑксемшӗн чӑн-чӑн уяв пек пулса тӑнӑ. Тӗпчев ӗҫӗсемпе, ҫӗнӗ шухӑшсемпе, интереслӗ проектсемпе вӗренекенсемпе фестивале хутшӑнакансене кӑсӑклантараҫҫӗ. Кӑҫал тата ку конференци фестивале шкул шкулсенче аслӑ классенче вӗренекен ачасене чӗннӗ. Вӗсене ку эрнипех конференци тӗрлӗ факультетсенче секцисем ӗҫлеҫҫӗ. 16 факультет, кашни факультетра 4-5 секци самый сахалли иртет. И кашни секцинех чӗннӗ шкул вӗренекенсене. Малашне тата ҫӗнӗлӗхсем кӗртме шухӑшлаҫҫӗ. Малалла шкул ачисене валли олимпиада ытларах, олимпиадӑсем, кружоксем ытларах ирттерме тытӑнаҫҫӗ. Наука фестивалӗнче хастар студентсем пулас профессине вӗреннӗ теорине практикӑра тӗрӗслеҫҫӗ. Кашни факультетра вӗренекенсем интереслӗ презентацисем кӑтартаҫҫӗ. Кунта вӗсем профильлӗ пӗлӳ ҫинчен кӑна мар, тӗрлӗ проектсене, пӗлӳсене макетсемпе муляжсем, роботсем ҫинче кӑтартаҫҫӗ. Пулас медиксем кунтах сирӗн сывлӑхӑра тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Кунта эпир тонометрпа ҫыннӑн давленине виҫетпӗр тата пульсне виҫетпӗр. Ҫак давленипе пульспа эпир индекс Кирдона палӑртатпӑр. Индекс Кирдо вӑл. Ҫыннӑн организмра симпатика енӗ е парасимпатика енӗ неврологи енчен халӗ палӑрнине кӑтартса пама пулӑшать. Ҫак муляжпа эпир шкул ачисене е студентсене желудока мӗнле зонд кӗртнине кӑтартса паратпӑр. Вырӑсла ФГДС теҫҫӗ. ФГДС мӗнле иртнине лайӑх тӗплӗнрех кӑтартса паратпӑр. Тата желудокран желудокри шӗвеке мӗнле илнине кӑтартатпӑр. Эрне хушшинче фестивальте интеллектуаллӑ ток-шоу, ораторсен ӑсталӑхне вӗрентекен тренинг, пултаруллӑ журналистсем мастер-классем ирттерӗҫ, фотоӳкерчӗксен, телевиденире тата радиора практика пӑхакан студентсен куравӗ тата чылай интереслӗ пулӑмсем иртӗҫ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Андрей Спиридонов. Наци телевиденийӗн «Ылтӑн ҫӳпҫерен» тата «Туслӑх йывӑҫӗ» кӑларӑмӗсем Раҫҫейри Миротворец конкурсра тӗрлӗ нацисемпе этноконфессисен хушшинчи ҫыхӑнусене лайӑх ҫутатнӑшӑн ятарлӑ номинацире виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Светлана Якимова проект авторӗ, Андрей Спиридонов, Николай Яковлев, Евгений Анисимов операторсемпе республикӑра ҫитмен вырӑн хӑвармарӗ. Черченкӗ пикене курсанах пӗрисем шанмасӑртарах ун ҫине пӑхнӑ, теприсем хӑвӑртрах пулӑшма тӑрӑшнӑ. Унӑн тӗплӗ сценарисемпе паллашнӑ хыҫҫӑн ял ҫыннисем, музей ӗҫченӗсем телекамера умне тӑрса чӑваш халӑхӗн авалхи йӑли-йӗркине туса кӑтартнӑ. Макӑрмалли, кулӑшли чылай пулнӑ. Пӗчӗк ҫурт ялта, вӑт 18-мӗш ӗмӗрхи ҫурт, пӗренесем те ӗлӗк-авалхисем ӳкеретпӗр хамӑрӑн япаласене, музей япалисене те сӑнласа. Артистсем сценарине вӗренсе хунӑ, хӑйӗн ӗҫне тӑваҫҫӗ, эпир нумай ҫын чӗнмен, кам кирлӗ ҫавсене ҫеҫ. Мӗш тесен пирӗн унта вырӑн та ҫукчӗ. Ӳкеретпӗр, ӳкеретпӗр, кӗске вӑхӑтра музее ҫынсем килсе тулчӗҫ. Пӗри килет, тепри килет. Сывлӑх сунатпӑр теҫҫӗ ӗнтӗ. Пирӗн мӗн тӑвас-ха теҫҫӗ. Хӑйсем шерепеллӗ тухтӑрсем ҫыхса янӑ, хӗрарӑмсем тутине хӗрлипе сӑрласа янӑ. Арҫыннисем те килеҫҫӗ. Эпир хатӗр пӑхса тӑратпӑр. Эсир кунта мӗн тума килнӗ-ха? Пӑхмашкӑн-и тетпӗр ӗнтӗ е ӳкерӗнесшӗн пирӗнпе пӗрле тесе. Вӗсене иккен пӗр хастар ҫын, ял хастарӗ, эпир Чӑваш Ен наци телевидени пултарулӑх ушкӑнӗ килнӗ тесе каласа ҫӳренӗ кил тӑрӑх шаккаса атьӑр телевидени ӳкерме, атьӑр телевидени ӳкерме тесе. Вот ҫапла вара пирӗн унта пӗр кӑларӑмра экранта виҫӗ ҫын пулнӑ пулсан та хыҫра пӗр 25, 30 ҫын пулчӗ пулмалла. Вӗсем пурте чӑтӑмсӑррӑн пӑхса ларчӗҫ мӗнле ӳкернине. Чӑваш халӑхӗн несӗлӗсем еплерех йӑла-йӗркене пӑхӑнса, тумтире тӑхӑнса, апат-ҫимӗҫпе апатланса, савӑт-сапапа усӑ курса пурӑннипе Раҫҫейре те кӑсӑкланнӑ-мӗн. Смиротворец конкурсра мала тухни вӗсемшӗн кӗтменлӗх пулнӑ. Чӑнаххипе каласан, ҫак конкурса эпир хамӑр ярса паман ӗҫсене. Мӗншӗн тесен пирӗн вӗсем нумай, чи лайӑххине уйраймастпӑр. Мӗнле каламалла, эпир ҫын кӑна конкурссемшӗн туман эпир ку передачӑна, ҫынсемшӗн тунӑ. Чӑнах та чӑваш халӑхӗшӗн тунӑ ҫак ылтӑн ҫӳпҫерен передачӑна. Вара ку пире валли кӗтмен парне пулчӗ. Туслӑх йывӑҫӗ кӑларӑм вырӑсла тата чӑвашла тухать. Ольга Пырочкина черетлӗ программӑна Йӗпреҫ районӗнче пурӑнакан мордва халӑхне халалланӑччӗ. Паллӑ чӑваш поэчӗ Николай Шупуҫҫынни ҫуралнӑранпа 125 ҫул ҫитрӗ. Наци библиотекинче тӑван литературӑра тарӑн йӗр хӑварнӑ ҫынна хисеплесе ҫавра сӗтел ирттерчӗҫ. Николай Шупуҫҫыннин пултарулӑхӗ чӑваш ҫыннине питӗ ҫывӑх. Вӑл иртнӗ саманара хӑйне евӗрлӗ сӑвӑсемпе тӗлӗнтернӗ. Ытти ҫыравҫӑсемпе поэтсем пекех тӗрӗслӗхшӗн кӗрешнӗ. Анчах унӑн калем ӑсталӑхӗ ыттисенчен уйрӑлса тӑнӑ. Тӑнсӑр служащий те пулӗ сар ачасем. Здравствуй, милый друг Роман. Расскажу вам новость. Горе питӗ большой ман. Ӗҫлес килмест повеҫ. Ҫавӑн пек пуҫланать. Ефим Никитин ҫакна калать анчах, ай-ай, ку ҫынна итлесчӗ лайӑхрах тесе чиперленсе лараҫҫӗ хӗрӗсем, арҫын ачисем тем паттӑрланма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑн пек вӑйлӑ япаласем пулнӑ шӑпу ҫынни. Ку ӗнтӗ лиро-эпикӑллӑ хайлавӗсем пирки, пысӑк произведенисем пирки каласассӑн Ирина каланипе питӗ килӗшмелле. Вӑйлӑ япаласем, чӑнах та вӗсем Константин Ивановпа пӗрле вӗренсе яланах пӗр хуранта ҫапла пӗр пӑтӑ ӑшӗнчи какай пек пиҫсе тӗпсесе каламалла. Пирӗн литературӑшӑн ҫав тери пысӑк ҫынсем, питӗ кирлӗ ҫынсем, питӗ сумлӑ ҫынсем пулнӑ. Константин Иванов та, Шупуҫҫынни те. Наци библиотекинчи чӑваш литература пайӗнчи ҫавра сӗтел хушшинче хальхинче Николай Шупуҫҫыннин пултарулӑхне сума сӑвакансем пуҫтарӑннӑ. Халӑх поэчӗсем, профессорсем, Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренекенсем. Аслисем кӗҫӗннисене 125 ҫул каялла ҫуралнӑ ҫивӗч сӑмахлӑ поэтӑн ҫитӗнӗвӗсем ҫинчен тата пурнӑҫ ҫулӗнче сиксе тухнӑ йывӑр самантсем ҫинчен каласа пачӗҫ. Ӑна мӗнле репрессилеҫҫӗ ҫак 38-мӗш ҫулта? Тӳрех шкул программинчен кӑларса пӑрахаҫҫӗ. Сироткин кӑларнӑ кӗнекех. Кайран вӑл 44-45-мӗш ҫулсенче кӑларать. Хрестомати малтан пур шупуҫҫынни. Вот 40-мӗш ҫулсенчи хрестоматире ун ячӗ ҫук. Мӗншӗн тесен асӑнма юраман. Вара ятарласа комисси тӑваҫҫӗ ҫак, мӗнле калас, оттепель текен вӑхӑтра. Митта Ваҫлейӗ, Канюков, Михаил Яковлевич Сироткин тата темиҫе ҫын комиссире пулса вара вӗсем ҫак Канюков пухса кӑларнӑ кӗнекене хатӗрлеҫҫӗ. Вот ун ятне каялла тавӑраҫҫӗ пулать ӗнтӗ. Ну, шел пулин те, ун чухне те хӑш-пӗр япаласене пичетлеме хӑранӑ пулнӑ ҫав 50-мӗш ҫулсен вӗҫнерех. Николай Шупуҫҫынни хӑйне евӗрлӗхӗпе пӗрисене тӗлӗнтернӗ, теприсене тӗрӗс-тӗкел пурӑнма та пулӑшнӑ. Унӑн сӑввисем урлӑ ҫынсем хӑйсене урӑх енчен курма вӗреннӗ. Тӗнче сана туман пулсан эпир хальччен пӗтетпӗр. Шухӑшлӑ ҫын ҫӑварӗнче ӑсӗнче те пахарах, хуйхӑллисен тутисенче хуйхинчен те маларах. Вара ҫав чӗлӗме мухтанӑ май вӑл пире мӗн систерет-ха? Инкек пуласса систерет. Ана вӑл ҫапла палӑртать. Хӑш чух санран вут-хӗм тухса ялӗпеле ҫунаҫҫӗ. Апла пулсассӑн пӑхӑр-ха, малтан мухтани кайран хирӗҫле пӗлтерӗш ҫаврӑнать. Ҫак хайлава чӑваш халӑх поэчӗ 1911-мӗш ҫулта ҫутта кӑларнӑ. Ун чухнех пирус сиенӗ обществӑра питӗ ҫивӗч тӑнӑ. Чи тӗлӗнмелли, чӗлӗм туртакансем ҫинчен ҫырнӑ питлев сӑвӑ паянхи куншӑн та питӗ вырӑнлӑ. Чӑваш наци библиотекинче Николай Шупуҫҫыннӑн кӗнекисенчен ятарлӑ курав та йӗркеленӗ. Эсир те чӑваш литература уйрӑмне килсе поэтӑмӑрӑн пултарулӑхӗпе тӗплӗнрех паллашма пултаратӑр. Республика кӑларӑм валли Светлана Лекимова, Николай Яковлев. Мӗнех, пирӗн кӑларӑм ҫакӑнпа вӗҫленчӗ. Эпӗ вара Игорь Поручиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре пуличчен чипер юлӑр.